Ngun ani kapait among magian guys sa mga trabahante og saging dra no. Kami mga libor. Ngun ani kapait among kahimtang basta magkargada na. Bisan pag kadlaw na kumbati lang gihapon para sa pamilya. O tanawa kung makita ninyong mga kauban akong libor og saging para makapalit lang mig bugas. Balik bobot. Ang gamot lang gyud para sa pamilya. Unsaon man wa mo poy laing pangita. Mao man gid among sidlain gyud. So shout out ko sa mga kuan rag saging no, libur og saging. Mga libur og saging may makarilit ani nga bisag kadlaw na kumbati lang gyapon. Askang paitan kinabuya. Pero sige lang. Padayon lang gyapon ta guys oh. Di ta ninyo mundang. Dili na siguro kutob, salamat ug mayong buntag na kay alauna naman.